Also 난 도마데 나말링게 samrolea. Więc najpierw chciałbym wszystkich pozdrowić. Mam nadzieję, że wszyscy macie się dobrze. Dzisiaj mamy 9. dzień nauk wiosennych Arya Kshema. I dzisiaj chciałbym przejść do 17 strofy autobiograficznych strof Dobre czyny. Zgodnie z podziałem stworzonym przez Sanghya Drupa, który napisał komentarz do tej pochwały, teraz przechodzimy do przyjmowania przeciwności na ścieżkę w postmedytacji i jesteśmy przy 7. punkcie tej części, czyli wprowadzania działania w oparciu o dobre intencje na ścieżkę. Przeszliśmy już przez te wszystkie poprzednie 6 i teraz jesteśmy właśnie przy tej 7. Wprowadzanie działania w oparciu o dobre intencje na ścieżkę. Więc ta strofa brzmi w ten sposób. Zdobycie przebudzenia dla dobra własnego i innych wymaga porzucenia braku wiary w siebie, rozpaczy, niepewności i znużenia oraz uzbrojenia się w niespożytą pilność. Jakże przeto mógłbym w tym życiu być niestałym w praktyce. Mam to za jeden z mych dobrych czynów. Mówiłem o tym ogólnie poprzedniego dnia, ale myślę, że zanim przejdę do wyjaśnienia tej strofy, to podczas ostatniej sesji mówiłem historię związaną z Milarepą. Chciałam dać przykład z jego życia, z jego historii jego życia. I mieliśmy wtedy te problemy techniczne i chciałbym jakby w związku z tym ją powtórzyć i dodać kilka szczegółów. Istnieje wiele historii życia Jetsunga Milarepy. Jest najbardziej znana pośród nich jest napisana przez Tsanyen Herukę. Ogólnie, kiedy mówi się o życiu Milarepy, to właśnie najczęściej wszyscy myślą właśnie o tych historiach zebranych przez tego autora, ale najstarsza historia życia Milarepy jest napisana przez innego autora. To jest jakby to są w zasadzie teksty źródłowe, z którego Sanie Heruka korzystał, pisząc swój tekst. Więc tutaj jest taka historia życia napisana przez jego 12 największych uczniów, które się nazywa 12 dobrych czynów. I to jakby można ją nazwać jako... Jest jeszcze inna, która nazywana, jakby stworzona przez trzeciego Karmapę Rangjunga Dorje, która się nazywa Czarny Skarb. Więc istnieje wiele historii życia Milarepy. Ta historyjka, którą zacząłem opowiadać podczas poprzedniej sesji, dotyczy sytuacji tuż przed śmiercią Milarepy, kiedy on powiedział wszystkim uczniom,
że nie mam zbyt wiele rzeczy, nie posiadam zbyt wielu rzeczy, więc on jakby rozdał, czyli wszystko, co posiadał, czyli powiedział im, że proszę oddajcie tą laskę i tą czapkę i tą szatę Gampopię. Jeżeli Rechungpa się nie pojawi, to proszę oddajcie mu tę drugą laskę i ten drugi kawałek szaty. Oddajcie jakieś inne rzeczy oddał, przekazał Drygomowi Repie i inną swoją czapkę oddał Sebenie Repie i tak w ten sposób jakby przekazał te wszystkie rzeczy jakby osobiste, które posiadał, jakby rozdał różnym swoim najbliższym uczniom. Ta druga czapka to była taka nadniszczona czapka pandity, a ten zen, który sam nosił jakby na sobie, który miał na sobie, przykazał, żeby pociąć je na wiele kawałków i rozdać wszystkim. Powiedział im, nie mam nic co byłoby jakoś cenne. Ale każdy z was dostanie jakieś CD ode mnie. Więc nawet jeżeli nie mają one żadnej wartości materialnej, to posiadają wielkie błogosławieństwo. Na koniec jednak powiedział im, że dodatkowo mam trochę złota, które jakby zaoszczędziłem, uzbierałem i schowałem je w nie jaskini, tylko w takiej chatce, w której pod koniec życia Milarepa medytował. Więc on powiedział swoim uczniom, więc wy odnajdźcie to złoto i rozdajcie je pomiędzy sobą. Dystrybuujcie pomiędzy sobą. Potem, kiedy Milarepa odszedł, wielu ludzi mówiło, o, ktoś taki jak Milarepa musiał mieć jakieś złoto. Inni zaś mówili, o, ktoś taki jak Milarepa mógł mieć złoto, to jest bzdura jakaś. Przecież on on przecież miał tylko kawałek szaty na sobie. Jak on mógł mieć jakiekolwiek złoto? Ale potem ci ludzie jakby udali się do tej chatki i zaczęli ją przeszukiwać i faktycznie znaleźli kawałek takiego zawiniątko. Niektórzy oczekiwali, że tam będzie złoto, niektórzy zaś byli oburzeni w ogóle taką myślą, że tam może być złoto. Tak czy inaczej postanowili otworzyć to zawiniątko. Więc różni jego uczniowie mieli jakby różne komentarze na ten temat i różne opinie co do tego, czy tam może być złoto, czy nie. Wszyscy uczniowie się zebrali i postanowili otworzyć to zawiniątko, ten kawałek tkaniny, w którym było coś owinięte w środku. Ale zamiast złota były tam 3 takie kawałki cukru. W Tybecie kiedyś się taki cukier trzciniowy czy inny jakby roztapiało i robiło się takie okrągłe jakby kostki cukru. Takie, można by było powiedzieć, takie cukierki cukrowe. Dodatkowo był list od Milarepy, był też taki jakby scyzoryk, powiedzmy, że taki scyzoryk, który mógł służyć
jako nóż i jako łyżka i jako takie narzędzie do wycinania dziurek i e, czyli na przykład jak się zszywały kawałki skóry, tak, to najpierw trzeba było zrobić takie dziurki, żeby można było dobrze zszyć te kawałki skóry. Więc to był taki jakby powiedzmy scyzoryk. Jak jesteście, jak pochodzicie z rodziny nomadów, to wiecie, jak to takie urządzenie wygląda, jak nie należy, nigdy nie żyliście w rodzinie nomadów w Tybecie, to nie wiecie, jak to się. Więc to jest to u góry to jest ten scyzoryk, a na dole to są te kawałki cukru. Więc w przeszłości to było. W przeszłości ten scyzoryk to było coś bardzo potrzebnego, co trzeba było nosić zawsze ze sobą. Później oczywiście to nie było nikomu potrzebne. Więc te kawałki cukru były właśnie takie półokrągłe. Natomiast tutaj ten scyzoryk to w zasadzie było takie skórzane opakowanie, w którym się jakieś tam narzędzia nosiło, tak to rozumiem. Więc kiedy się podróżowało po Tybecie, to dobrze było mieć jakieś kilka narzędzi takich przy sobie, żeby rozpalić ogień na przykład, jakieś krzemionkę, tak, jakieś inne narzędzia, które ułatwiały jakby życie, pozwalały coś pokroić, ugotować i tak dalej. Więc ci uczniowie znaleźli to w tym zawiniątku i znaleźli też ten list od Milarepy. Więc otworzyli oczywiście ten list. I Milarepa w nim napisał: pokrójcie ten cukier tym nożykiem, na pewno dla wszystkich wystarczy. Potem pokrójcie tą tkaninę, w którą to wszystko zostało zawinięte, i też na pewno dla wszystkich wystarczy. Nie będzie, list mówił, że wystarczy, będziecie mogli kroić tak długo, aż starczy dla wszystkich. Natomiast jeżeli ktoś myśli, że ja naprawdę mogłem mieć złoto, to napchajcie mu usta gównem. Więc oczywiście Milarepa odszedł właśnie, zmarł i wszyscy byli smutni, ale kiedy przeczytali do końca ten list, to z tym jakby żartem na samym końcu, to wszyscy zaczęli się śmiać. Wszystkich to rozśmieszyło. Więc powiedzieli tak, jak Milarepa im przykazał. Więc najpierw wykonali wszystkie rytuały związane z jego pogrzebem, potem zebrali się wszyscy sponsorzy, uczniowie i tak dalej i przynieśli ten cukier i to zawiniątko całe. Więc i zaczęli je kroić te kawałki cukru. Więc pokroili je na pół. Jeden kawałek pokroili na pół, ale się okazało, że później każda z tych połówek jest tak samo duża jak jakby oryginalny kawałek cukru, tak? Więc on się jakby nigdy nie zmniejszał. Kroili, a te pokrojone kawałki były cały czas były tak duże jak ten kawałek na początku. Kroili na 4, potem na 8, na 16 i tak dalej. Tak jakby nie było końca.
ten cukier się jakby nigdy nie kończył. Podobnie było z tym kawałkiem tkaniny, w którym to wszystko było zawinięte. Zaczęli kroić to najpierw na pół, potem na 4, na 8 i tak dalej, a ta tkanina była cały czas tak samo duża. Tak, czy te kawałki były tak samo duże. Każdy z tych kawałków pokrojonych wyglądał jak ten kwadratowy kawałek tkaniny na początku. I też tak kroili na 4, na 16, na 32 i tak dalej. W związku z tym każdy, kto był obecny, dostał kawałek cukru i kawałek tej tkaniny. Potem ci ludzie zaczęli jeść ten cukier, tak? O, to jest wielkie błogosławieństwo od Milarepy. Musimy połknąć to szybko, tak? Więc próbowali to jeść, próbowali to lizać a te kawałki cukru jakby się nigdy nie kończyły. One cały czas były całe. Więc jakby nie było końca tej... Włożyli w końcu je do kieszeni i zanieśli do domu. Przynieśli do domów, podzielili na wszystkich członków rodziny, a te kawałki cukru nadal były tak samo, wszystkie kawałki cukru nadal były tak samo duże jak ten pierwszy. Więc kiedy Milarepa odszedł, to było w regionie Nianam, więc mówiło się w całym tym regionie, że przez cały rok można było jeść cukier, który zostawił im Milarepa. Więc nie było nic bardziej, mówiło się, że nie było nic bardziej cudownego i niesamowitego niż cukier Milarepy. Istnieje wiele różnych takich powiązanych z Milarepą historyjki, na przykład rok po odejściu Milarepy, dokładnie w rocznicę, w całym tym regionie pojawiły się wszystkie wspaniałe znaki, wspaniałe dźwięki, światła i tak dalej. Oczywiście w tamtym czasie nikt nie był w stanie tego nagrać, ani wszystko co wiemy to tylko przekazy takie ustne, zapisane przekazy. Mówi się, że był deszcz kwiatów i że dzieci zaczęły biegać po całej okolicy, łapać te kwiatki. Więc jakby biegali ze sobą, pchali jeden drugiego, więc jak ktoś złapał jakiś kwiatek, to uciekał z nim, a inni próbowali go złapać, żeby mu go odebrać i tak dalej. Więc to jakby był drugi taka cudowne wydarzenie po śmierci Milarepy. Więc kiedy pomyślimy dlaczego Milarepa pozostawił ten cukier, on nie miał nic poza tym, co mógłby im dać. On po prostu był biedniejszy od żebraków. Gdy przebywał w odosobnieniu w górach, to w zasadzie nic nie miał nawet mniej niż żebracy. Miał 3 kawałki cukru, kawałek tkaniny i to był jakby ten prezent od Milarepy do wszystkich, którzy byli z nim związani. Chciał po prostu wszystkim coś dać, wszystkim coś zostawić po sobie. Więc z pewnej perspektywy to jakby świadczy o tym, że on był naprawdę życzliwy wszystkim, że o wszystkich myślał.
Czasami jak myślimy o praktykujących takich wielkich mistrzach dharmy, to myślimy, że to są tacy bardzo uparci ludzie, którzy nikogo nie słuchają. Ale Milarepa nie był taki. Myślę, że jednym z powodów, dla których zostawił ten prezent dla wszystkich ludzi, żeby o nim pamiętali, było to, że kiedy odszedł, mówi się w tych starszych historiach jego życia, że kiedy odszedł przez 7 dni, powiedział, że żeby nikt nie dotykał jego ciała przez 7 dni. I powiedział, że będę miał coś do powiedzenia w tym czasie. Wtedy uczniowie zapytali. Więc oczywiście uczniowie nie zostawili jego ciało, kiedy Milarepa zmarł i postanowili zostawić go tam przez 7 dni, więc przyszli zobaczyć 5 dnia. Niektórzy się zastanawiali, niektórzy nie mogli się powstrzymać, zaczęli się zastanawiać, co się stało, co tam się dzieje. Nie mogli się doczekać, więc otworzyli, weszli do tej chatki i niektórzy ich wzbraniali i powiedzieli, nie przeszkadzaj mu. A on prosił, żeby go nie przeszkadzać przez 7 dni, więc nie przeszkadzaj, nie wchodź tam i tak dalej. Więc w końcu 6 dnia niektórzy już naprawdę nie mogli się doczekać, naprawdę nie mogli się powstrzymać. Powiedzieli, musimy zobaczyć, co tam, jak to wygląda. I wyszło na to, że ciało Milarepy zmniejszyło się bardzo do takich mniej więcej rozmiarów. Czyli takie jakby na wysokość łokcia. Wtedy różni ludzie mieli też różne wizje, na przykład śniły im się wazy i różne inne przedmioty. I wielu ludzi myślało, jeżeli będziemy dłużej, niektórzy myśleli, jeżeli będziemy dłużej czekać, to tam już w ogóle żadnego ciała nie zostanie i w ogóle nie będzie żadnego pogrzebu i żadnych relikwii i w ogóle niczego. Więc uczniowie i sponsorzy zdecydowali, że muszą zajrzeć do środka i zazwyczaj, kiedy dochodzi do kremacji, to pojawiają się później relikwie. Natomiast w przypadku Milarepy nic takiego się nie stało, nie było żadnych relikwii. Wszystko się rozpuściło, jak tęcza. Po prostu nic nie zostało. Zazwyczaj podczas kremacji jest taki zapach, charakterystyczny zapach spalonego ciała, a tutaj nie było żadnego zapachu. Nie było żadnych relikwii, ale też nie było żadnego zapachu spalającego się ciała. Więc w zasadzie nie zostało nic, co uczniowie mogliby sobie zachować na pamiątkę. Więc myślę, że intencją Milarepy było to, że
Więc myślę, że Milarypa po prostu chciał osiągnąć tęczowe światło, ale ponieważ uczniowie przeszkadzali, nie mógł tego zrobić. Tak czy inaczej nie zostawił żadnych relikwii i wiedział o tym, że tak się stanie, dlatego postanowił zostawić im te kawałki cukru, żeby zostało im coś. Milarepa nie miał żadnego przywiązania do różnych zmysłowych przyjemności i tak dalej, więc dlatego nie zostało nic po nim praktycznie. Ale Milarepa jakby powiedział im, że zostawił im trochę złota, po to może, żeby ich wypróbować, żeby sprawdzić jak mocno w niego wierzą. Więc pomyślałam sobie, tak czy inaczej, chciałam jakby dokończyć tą historię. Chciałem powiedzieć ją jeszcze raz teraz. Teraz przejdźmy do tej 17 strofy dobrych czynów. Sposób, w jaki Micio Dorje jakby działał, więc w owym czasie było bardzo wiele różnych nauk i praktyk, które pozornie wyglądały jak praktyki studiowania Sutri Tantr jako autentyczne praktyki dharmy, ale tak naprawdę one nie były autentyczne, mogły w zasadzie zaszkodzić tylko ludziom, którzy je wykonywali. Takie były czasy po prostu, tego rodzaju problem się pojawił. Więc Micio Dorje spędzał dużo czasu wyjaśniając, dlaczego te praktyki należy porzucić, dlaczego nie powinno się tej dharmy kontynuować i tak dalej, takich praktyk kontynuować. Sam je porzucał zresztą sam i prosił, aby uczniowie, którzy za nim podążają, którzy go słuchają, zrobili to samo. Czasami niektóre praktyki z zewnątrz pozornie wyglądały jako dobre i pożyteczne, natomiast w gruncie rzeczy takimi nie były. Micio Dorje jakby wyjaśniał to w swoich pismach, w swoich radach spisanych, że on pisał tak, że w gruncie rzeczy najlepiej pomagać istotom w taki bardzo bezpośredni sposób. Jeżeli zaś nie możemy pomagać im w taki bardziej bezpośredni sposób, to najlepiej po prostu ich nie ranić i robić wszystko, aby słuchać, kontemplować i medytować dharmę, na przykład wspierać mnichów, wspierać klasztory, budować stupy, posągi i tak dalej. Jeżeli mamy tego rodzaju czyste intencje i wykonujemy wtedy tego rodzaju działania, to takie działania faktycznie staną się w przyszłości przyczyną wielkiego przebudzenia. Jeżeli zaś nie towarzyszą nam dobre działania, albo mamy dobre działania, ale mimo wszystko działamy źle, wówczas jakby oszukujemy siebie po prostu i to, co robimy, nie przyniesie dobrych rezultatów w postaci stanu Buddy. Nawet jeżeli coś wygląda jak z zewnątrz, jako słuchanie, kontemplowanie i medytacja, czasami w gruncie rzeczy tego rodzaju działania nie mogą przynieść wyzwolenia, nie mogą przynieść wszechwiedzy, więc musimy ich po prostu zaprzestać.
ale 최단위 Więc Micio Dorje nie przywiązywał znaczenia do czegoś, co nazywa się darmo, jakie ma tytuły, jak jest określane. On jakby badał, czy faktycznie dany tekst, czy dana praktyka ma faktyczne cechy autentycznej darmy. Czasami czasami coś, co można by było, co z zewnątrz wyglądało jak komplementowanie i studiowanie sutr i tantr, w gruncie rzeczy było po prostu udowadnieniem. Nie miało żadnego znaczenia, nie miało wartości darmy. Więc, więc wszystko, co Micio Dorje robił, jakby i słuchanie, i kontemplowanie, i medytacja jakby wspierały siebie nawzajem, więc i on zawsze tego nauczał, żeby wykonywać te praktyki razem bo one się nawzajem wspierają. Obecnie mamy siedry różne i pudże i niektórzy mnisi studiują w siedrach, niektórzy mnisi wykonują pudże. I dochodzi do takiego rozdziału. Ci, którzy praktykują, uważają, że praktyka jest najważniejsza, ci, którzy studiują, uważają, że studiowanie jest najważniejsze, filozofia jest najważniejsza i dochodzi do takiego podziału w klasztorach. Ale żadna z tych rzeczy nie ma jakby mocy pełnego wyzwolenia, trzeba je połączyć. Więc z pewnej perspektywy powody, dla których te dwie sekcje studiowania i praktyki, ponieważ kiedy zaangażujemy się w pełni w studia, to nie mamy czasu na praktykę, a kiedy zaangażujemy się w wykonywanie długich pudż i rytuałów, to nie mamy czasu na studiowaniu, więc jakby z pewnego punktu widzenia w klasztorze praktycznie było po prostu podzielić mnichów, rozdzielić im różne zadania. Ale dla kogoś takiego jak Micio Dorje w Tybecie, to Tybet był wtedy bardzo takim dzikim miejscem. Ludzie też byli tacy raczej dzicy, niewykształceni, nieokrzesani. Więc ciężko było ich poskromić, ciężko było do nich dotrzeć. Więc takie czyste intencje Micio Dorje powodowały, że on w tym wszystkim wyglądał jak lotos, który wyrósł z bagien po prostu. On z takimi bardzo czystymi intencjami po prostu naprawdę pragnął doprowadzić wszystkie istoty do wielkiego przebudzenia. On uważał, że utrzymywanie ślubowań, utrzymywanie dyscypliny, bycie szczodrym wzmacniało bycie szczodrym, za bycie szczodrym wzmacniało dyscyplinę i tak dalej, że wszystkie... Więc jakby on utrzymywał wszystkie te praktyki naraz. Utrzymywał wszystkie ślubowania, pratimokszy, mnisie, bodhisattwy, dawał różne instrukcje, dawał różne przekazy, nauki, wykonywał różne rytuały. Na przykład wykonywanie różnych modlitw, siedmioczęściowej modlitwy i różnych innych modlitw Menlamu i tak dalej. To nie był ktoś, i on to robił cały czas. To nie był ktoś, kto mówił, o, możemy to odłożyć do jutra, dzisiaj mi się nie chce, dzisiaj trzeba odpocząć. On absolutnie nigdy czegoś takiego jakby nie odkładał niczego na później. On nigdy nie tracił jakby sił, nigdy nie tracił zapału, bez względu na to, jak ciężkie było zadanie. Nigdy nie mówił, że ja tego nie potrafię. Cały czas miał w sobie taką dużą pewność siebie i duży entuzjazm do praktyki, do działania.
Oczywiście miał dużo przeszkód i dużo złych warunków się pojawiło, ale jakby akceptował je przez cały czas. Można powiedzieć, że cały czas przebywał w takim samadhi wolnym od trzech sfer. E, I zawsze i zawsze potrafił jakby pokonać te przeciwności, które napotykał. Cały czas też wykonywał takie dedykacje, modlił się, aby wszystko, co robię, przynosiło pożytek, aby wszystko służyło darmie. Nawet kiedy jakby angażował się w takie zwyczajne zupełnie czynności, takie jak chodzenie, stanie, leżenie, siedzenie i tak dalej, cały czas utrzymywał pogląd, medytację, działanie wielkiego przebudzenia. Cały czas utrzymywał bodhicittę. Cały czas jakby koncentrował się na czujących istotach, cały czas utrzymywał się na tym, aby im pomagać, aby ich uczyć. Podobnie kiedy tłumaczył, że to przyniesie pożytek istotom, to zaś zaszkodzi istotom. Jakby pokazywał wszystkim, co tak naprawdę przyniesie pożytek, co jest tak naprawdę skuteczne, co jest, co należy robić, czego nie należy robić. Sam nigdy oczywiście również tych rzeczy nie mieszał, nigdy też je zawsze wyraźnie oddzielał od siebie. Na przykład, kiedy praktykował słuchanie i przemyśliwanie, za sprawą siły tego słuchania i przemyśliwania, jego medytacja się pogłębiała. Kiedy zaś medytacja się pogłębiała, to pogłębiało się też słuchanie i przemyśliwanie. I jego po prostu to nigdy nie męczyło. On jakby to była taka samonapędzająca się praktyka. To były praktyki, które siebie nawzajem wspierały i były tak samo użyteczne, tak samo pomocne dla wszystkich. Jedna rzecz, którą musimy rozumieć, to to, że on również pracował w nocy. Pisał w nocy, pisał listy, pisał różne teksty, rozmawiał z innymi ludźmi. Czasami żartował z innymi ludźmi, albo po prostu pił sobie z nimi herbatę, albo jadł różne posiłki. Jakby słuchał różnych historii, udzielał rad, recytował różne modlitwy, pisał różne modlitwy i pieśni i tak dalej. Było wiele rzeczy, które robił, tak? Więc on jakby był cały czas zajęty, cały czas coś robił. Cały czas on się nie zastanawiał, nie badał, czy ta rzecz pomoże istotom i tak dalej. Po prostu wszystko robił dla dobra istot, wszystko jedno, bez względu na to, w co się angażował. Nic sobie nie przeszkadzało, wszystko się wspierało nawzajem. Każda aktywność wspierała drugą. Więc nie było nic, co by go męczyło albo rozpraszało. W tamtym czasie Micio Dorje napisał list. Kiedy spojrzy się na jego pisma, to Sankhya Paldrup pisał, że to było jakieś 100 różnych tomów, różnych pism, które Micio Dorje napisał. Więc Micio Dorje był bardzo pilny w swojej pracy, w swojej aktywności.
I miał taki zawsze przybierał taką szeroką perspektywę, patrząc na nauki i na pożytek czujących istot, zawsze przybierał taką bardzo szeroką perspektywę. Teraz będzie 30 minut przerwy. Więc pan Michio-Dorje wykonywał bardzo różne rodzaje aktywności w tym samym czasie często. Na przykład słuchał, kontemplował, medytował za jednym razem i w jednej ze swojej pieśni napisał, że jeżeli spojrzysz z zewnątrz, to nie ma nic, co bym robił, kiedy spojrzysz, czego bym nie robił. Kiedy spojrzysz od wewnątrz, to jestem wolny od robienia czegokolwiek. Nie ma niczego, co można by było pomyśleć. Kto mógłby pojąć naturę Jangciena Sarmy? Więc w pewnym sensie można powiedzieć, że Michio-Dorje robił wszystko. Praktycznie wszystko go interesowało, wszystkim się zajmował. Ale on sam, pomijając jakby zewnętrzne, jak to wyglądało na zewnątrz, on sam uważał, że w zasadzie niczego nie robił. Był wolny od działania, dlatego że niczego nie planował. Po prostu wszystko wykonywał jakby spontanicznie. I w pewnym sensie jakby cały czas pozostawał w medytacji. W pewnym sensie sposób, w jaki on działał, jest dla nas niepojęty. Kto mógłby pojąć naturę Jangciena Sarmy? Jangcien Sarma to było jedno z imion Michio-Dorje. On miał bardzo wiele różnych imion. Jangcien Sangpo, Minchur Sangpo i wiele innych tego rodzaju imion. W tym czasie używał imienia Jangcien Sarma, więc tak zakończył tą strofę. Kto mógłby pojąć naturę Jangciena Sarmy? Więc chciał przez to powiedzieć, że nikt z zewnątrz nie jest w stanie tak naprawdę zrozumieć jego prawdziwej natury, jego myśli i intencji. Więc chciałbym przejść do tego, co jest w zasadzie głównym jakby punktem tej 17 strofy. Myślę, że tu chodzi o dwie rzeczy. Pierwszą jest to, że praktyka jest pracą, którą wykonujemy 24 godziny na dobę. Drugi punkt jest też zaś dotyczy tego, że musimy łączyć różne rodzaje praktyki razem ze sobą. Więc co to znaczy, że praktykę wykonuje się 24 godziny na dobę? Więc po pierwsze, co to jest praktyka? Mówi się, że powinniśmy ją wykonywać dzień i noc przez 24 godziny. Przez cały czas powinniśmy być uważni. Mówi się, że przez te 24 godziny powinniśmy być uważni, powinniśmy być i praktykować w ten sposób dharmę. Ale czym jest ta praktyka dharmy? Czym jest praktyka? Więc praktyka jest w zasadzie takim systemem
takiego oswajania się z czymś. Więc co praktykujemy? Praktykujemy zmienianie naszego ciała, mowy i umysłu. Musimy jakby skorygować, tak? Jakby naprawić swoje ciało, mowę i umysł. Więc jest to ćwiczenie w oswajaniu się z nowym sposobem działania, mówienia i myślenia. Zrobienie tego raz niczego nie zmienia. Musimy to robić przez cały czas, wciąż i wciąż na nowo. Czyli musimy trenować to, ćwiczyć przez cały czas. Tylko wtedy dojdzie do jakiejś zmiany. Więc musimy to robić w taki ciągły sposób, niezmiennie. Jeżeli chcemy sprawdzić swój umysł, więc w roku jest 365 dni. Kiedy pomyślimy, jeżeli każdy dzień ma 24 godziny, każda doba ma 24 godziny, więc gdybyśmy myśleli o tym przez cały czas, umysł by cały czas nad tym pracował. Gdy umysł pracuje, jakby nie dajemy mu czasu na odpoczynek, tak? Jakby zmuszamy go do ciągłego wysiłku. Umysł tak czy inaczej się nigdy nie wyłącza. Przez te wszystkie 36-65 dni, 24 godziny na dobę, on cały czas pracuje, tak czy inaczej, więc musimy go, wystarczy, że go po prostu przestawimy na to, żeby pracowało nad tą rzeczą, nad którą chcemy, żeby pracował. Musimy zmienić praktykę, musimy zmienić życie w praktykę i praktykę w życie. Możemy posłużyć się pewną analogią. Na przykład czasami zdarza nam się przytyć i lekarz nam mówi: musisz trochę schudnąć. Więc co zrobić, żeby schudnąć? Musimy w to włożyć pewien wysiłek, tak, żeby schudnąć zazwyczaj. No i na przykład musimy ćwiczyć codziennie. Na przykład zapisać się na siłownię i ćwiczyć tam. I tam wykonywać różne ćwiczenia, podnoszenie różnych ciężarków i tak dalej. Jest wiele różnych rodzajów takich ćwiczeń. Więc musimy to włożyć w jakiś wysiłek, prawda? Więc kiedy mamy czas, musimy też dużo chodzić, dużo biegać, dużo się ruszać. Na przykład chodzić wokół 10 000, 20 000 kroków dziennie. Ale to za mało. Musimy jeszcze ograniczyć swoje jedzenie. Jakby ilość spożywanych posiłków. Jeżeli tego nie zrobimy, to spędzimy przez godzinę dziennie, spędzimy godzinę dziennie na ćwiczeniach, a potem usiądziemy na sofie i zaczniemy się obiadać. Przecież to niczego nie da, to nie pomoże, prawda? I jeszcze będziemy siedzieć na tej sofie i będziemy zajadać się różnymi tłustymi potrawami, słodkimi potrawami. To cała ta godzina pracy
na siłowni będzie zmarnowana. Nie pomoże nam to wszystko, nie pomoże nam to stracić na wadze. Podobnie jest z praktyką. Nie wystarczy po prostu siedzieć na poduszce. Niektórzy nawet nie potrafią siedzieć na poduszce przez godzinę. Bardzo często jest tak, że kiedy wstajemy już z tej poduszki, to jest tak, jakbyśmy zamknęli książkę i przestawali jakby w tym momencie praktykę, tak? Jakby zamykamy pewną rzecz, nie ćwiczymy dalej. Dlatego ważne jest, abyśmy przyjęli, że praktyka trwa 24 godziny na dobę. To nie jest tak jak nasza praca od 8 do 15. I możemy wyjść i przestać o niej myśleć. Nie, jeśli chodzi o praktykę buddyjską, to musimy zaangażować w nią całą nasze ciało, mowę i umysł i wykonywać ją przez cały czas. I mało tego, jeszcze musimy być podekscytowani, musimy mieć entuzjazm do tego. Musimy się cieszyć z tego, że to robimy. Więc musimy mieć jakiś określony cel, tak? Bardzo, bardzo jasno określony cel i musimy mieć pewność, że zmierzamy do tego celu. Że to wszystko nas zbliża do tego celu. A to oczywiście musimy mieć takie pragnienie, chcę tam dotrzeć jak najszybciej się da. I to po to w to wszystko robię, po co to wszystko, ten wysiłek wkładał. Teraz w dzisiejszych czasach jest taka tradycja, że w nowy rok tworzymy jakieś postanowienia. Noworoczne postanowienia. W tym roku zrobię coś nowego, coś zmienię. I robimy tego rodzaju noworoczne postanowienie. Taki nowy plan na kolejny rok. Na przykład, w tym roku nie wypowiem ani jednego kłamstwa. Nie skłamię ani razu. Więc w takim roku przez cały czas musimy sobie przypominać o tym postanowieniu. Musimy pamiętać, że zrobiłam takie postanowienie, tak? Musimy cały czas sobie o tym przypominać, cały czas do tego jakby wracać, odświeżać to postanowienie i cały czas się podtrzymywać na duchu. Mam taką intencję, że w tym roku nie wypowiem ani jednego kłamstwa. Bez względu na to, czy będę pił herbatę z przyjaciółmi, czy będę w pracy, będę rozmawiał z szefem, czy podczas jakichś spotkań, czy nawet w sklepie, na przykład w jakimś supermarkecie, gdzie kupujemy jedzenie i inne rzeczy. Czasami ludzie przy kasie na przykład czasami ludzie przy kasie potrafią coś zapomnieć, tak, coś pominąć, to wtedy trzeba im przypomnieć, zapomniałeś o tym, prawda? Zapomniałeś jeszcze to policzyć. Więc przez cały czas musimy pamiętać o tym naszym postanowieniu. Przez cały czas musimy jakby utrzymywać go w umyśle, pamiętać o nim. Musimy, jak powiedziałem wcześniej, tak jak z tym postanowieniem noworocznym, kiedy praktykujemy dharmę, to też jest podobne, musimy cały czas sobie o tym przypominać.
Oczywiście, że praktyka dharmy jest bardziej skomplikowana niż takie jedno postanowienie, bo nie wystarczy nie kłamać. To jest dużo bardziej skomplikowana sprawa niż niekłamanie. Musimy jakby powstrzymywać się i robić wiele różnych innych rzeczy. Dlatego, kiedy praktykujemy dharmę, musimy cały czas słuchać, przemyśliwać i medytować. Bez tego nie ma praktyki praktycznie. I w zasadzie powinniśmy robić to nieustannie. Ktoś, kto praktykuje dharmę, musi zmienić swój sposób myślenia. Musi zmienić swoje nastawienie do praktyki. Jeżeli będziemy to robić bez entuzjazmu, bez radości, no to nic z tego nie wyjdzie. Więc jakie nastawienie musimy przybrać, jakie stworzyć? Chodzi o takie postanowienie, muszę zrobić, muszę być lepszy. Chcę być lepszy, chcę pracować nad tym, chcę zrobić wszystko, co tylko możliwe, aby być lepszym pod każdym względem. Więc co mamy na myśli, mówiąc, żeby być lepszym? To znaczy, o co chodzi? Jakby pogłębianie naszej wiedzy, pogłębianie naszych zdolności. Co to tak naprawdę znaczy, być lepszym? Chodzi o to, żeby nasz umysł był bliższy, bardziej bliski dharmie. Tak, w ten sposób będziemy w stanie praktykować nieustannie, przez cały czas. Musimy zmieszać nasz umysł z dharmą. W ten sposób będziemy praktykować przez cały czas, tak jak nurt rzeki. Rzeka płynie nieustannie, prawda? Nie ma czegoś takiego momentu, w którym ona by żeby rzeka się zatrzymała, zrobiła sobie jakiś odpoczynek, prawda? To ona cały czas płynie. Więc nasza praktyka powinna wyglądać w ten sposób, powinna być nieustanna i powinna być bezwysiłkowa, po prostu. Każdy dzień, dzień po dniu powinniśmy starać się, aby być coraz lepsi. Rok po roku powinniśmy być coraz lepsi. Jeżeli jesteśmy w stanie to zrobić, to po jakimś czasie staniemy się kimś innym, kim byliśmy w przeszłości. Będzie różnica pomiędzy osobą, która była w zeszłym tygodniu i osobą, która będzie w tym tygodniu. Osobą, która była w zeszłym roku i osobą, która jest w tym roku. Powinna nastąpić jakaś zmiana. Co to znaczy też wkładać wysiłek, pracować ciężko? Bez względu na to, kim jesteśmy, czasami potrafimy jakby się trochę znudzić i trochę tak jakoś męczy nas to, co robimy i tak dalej. To jest naturalne. Po prostu się męczymy. Podobnie jest, kiedy praktykujemy, kiedy pracujemy ciężko, czasami się po prostu wyczerpujemy. Dlatego bardzo ważne jest, aby również dawać sobie takie chwile odpoczynku. To jest ważne, to jest naprawdę ważne. Ale co to znaczy odpoczynek? Musimy być ostrożni, jak odpoczywamy, wobec tego, jak odpoczywamy. Bo z tego może się stworzyć takie zamiłowanie do lenistwa.
Dlatego utrzymywanie nastawienia i utrzymywanie entuzjazmu przez cały czas jest niezwykle ważne, nawet wtedy, kiedy robimy sobie przerwę. Nigdy nie można zapomnieć o tym, że jesteśmy praktykującymi dharmę. I są rzeczy, których praktykujący dharmę robią i są rzeczy, których nie robią. Musimy o tym cały czas pamiętać, cały czas sobie o tym przypominać. Potrzebujemy też ludzi, którzy będą nas o tym przypominali, którzy będą nas... Dlatego Buddha powiedział, że musimy mieć cały czas utrzymywać uważność. Musimy mieć takiego strażnika, który będzie nas cały czas sprawdzał i korygował. Nikt tego za nas nie zrobi. Sami siebie musimy w ten sposób pilnować. Więc z pewnej perspektywy, nawet jeżeli odpoczywamy, nie przestajemy praktykować. Oczywiście relaksujemy się, dajemy sobie odpocząć, ale nie porzucamy zupełnie nastawienia. Kiedy czytamy historię wyzwolenia, życia i wyzwolenia mistrzów przeszłości, czasami niektórzy z nich nawet praktykowali podczas snu. Byli w stanie to robić i to robili. Nawet we śnie robimy rzeczy przynoszące zasługę i nie przynoszące zasługi. Powinniśmy, jeżeli przez cały czas potrafimy utrzymywać przytomność i uważność, to będziemy w stanie praktykować nawet we śnie i nawet wtedy wykonywać praktyki przynoszące zasługę. Musimy tylko zatrudnić takiego właśnie strażnika w swoim umyśle, zatrudnić takiego strażnika, który będzie nam przypominał, co ty robisz? Co dzisiaj zrobiłeś? Musisz wziąć na siebie tą odpowiedzialność, musisz dać mu prawo tak jakby pilnowania siebie. Musimy dobrze umieć prawidłowo rozpoznawać, co jest dobre, co jest złe, co przynosi pożytek, co przynosi szkodę, umieć rozróżniać te rzeczy, a potem musimy cały czas zwracać na to uwagę, cały czas interesować się tym, co tak naprawdę jest dobre, co tak naprawdę jest złe. Nawet kiedy jemy, nawet kiedy patrzymy na Facebook, na WeChat, nawet kiedy leżymy sobie, wysyłamy zdjęcia do kogoś albo jakieś wideo do innych ludzi. Musimy cały czas w tym czasie utrzymywać tą przytomność i uważność. Jakby nie zapominać o naszym głównym, podstawowym zadaniu, że my praktykujemy dharmę. Że bierzemy na siebie odpowiedzialność za dharmę, za inne istoty i że to trwa przez cały czas. Więc po pierwsze nie ranimy innych, a po drugie staramy się im pomóc tak mocno, tak bardzo jak potrafimy. Powinniśmy jakby wkładać wysiłek w to, aby upowszechniać dharmę, aby upowszechniać nauki, aby samemu dobrze je praktykować. Drugi punkt, to był pierwszy punkt, to że dharmę się praktykuje 24 godziny na dobę. Drugi punkt zaś dotyczy tego, że musimy się nauczyć łączyć, czy też wykonywać różne praktyki jednocześnie. I oczywiście jest bardzo wiele różnych praktyk, słuchanie, przemyśliwanie, medytacje, debatowanie, nauczanie, wykonywanie różnych rytuałów i tak dalej. Możemy je wszystkie połączyć.
Gdybyśmy tylko słuchali albo chodzili z jednej abiszeki na drugą, przyjmowali różne jakby przekazy przez cały czas, to po prostu zaczęlibyśmy się nudzić. Zaczęlibyśmy spać na tych wykładach. Nie tylko to. Mało tego, jeszcze czasami słuchamy darmy, bierzemy, notujemy wszystko, notujemy wszystkie abiszeki, które dostaliśmy i tak dalej. Ale czy to tak naprawdę pomaga nam w praktyce, czy to faktycznie czy pomaga nam jakby iść na ścieżkę? Na przykład, kiedy w szkole, weźmy przykład szkoły, jak to wygląda w szkołach często. Zazwyczaj jest tak, że uczniowie siedzą, a nauczyciel mówi. Nic poza tym się nie dzieje, więc uczniowie w ogóle nawet czasami nie zastanawiają się nad tym, co nauczyciel mówi. Bujają w obłokach. Nie starają się nawet zrozumieć tego, co on mówi. Później, kiedy nauczyciel spytałby, co ja właśnie powiedziałam, czy możesz powtórzyć? A uczeń nie jest w stanie nawet tego powtórzyć. Po prostu tak naprawdę myślami był gdzie indziej. O, ten nauczyciel cały czas gada i gada, po prostu to jednym uchem wychodzi, drugim wchodzi. Po prostu tylko przechodzi nam przez... Słyszałem, że mówił, ale co on mówił? Po prostu nie zapamiętałem niczego. Później, kiedy dochodzi do jakichś egzaminów, do jakichś sprawdzianów i pytanie zmieni się odrobinkę, to nie będziemy w stanie odpowiedzieć, bo tak naprawdę nie interesowaliśmy się tym tematem, nie interesowaliśmy się tym, co nauczyciel mówił i nie zrozumieliśmy nic z tego. Kiedy nawet nie rozumiemy tematu, którego się uczymy, który studiujemy, to jak możemy to zrozumieć? Podobnie, kiedy nauczyciel uczy nas darmy, jeżeli tylko słuchamy i nie myślimy nad tym, co on mówi, to jest tak jak uczenie papugi, aby powtarzała jakieś wyrazy. Aby powtarzała mantrę Om Mani Padme Hung. Oczywiście, że papuga w końcu zacznie recytować Om Mani Padme Hung. Ale czy papuga rozumie to, co mówi? Nie, oczywiście, że nie. Niektóre papugi, na marginesie, czasami rozumieją cokolwiek, ale myślę, że Om Mani Padme Hung papuga by nie zrozumiała. To myślę, że to przekraczałoby jej zdolności rozumienia. Dlatego bardzo ważne jest, aby łączyć praktyki ze sobą. Na przykład konieczne jest łączenie słuchania, przemyśliwania i medytacji. Mówi się o 3 rodzajach pradżni, o 3 rodzajach zrozumienia. Zrozumienie płynące ze słuchania, zrozumienie płynące z kontemplacji i rozumienie płynące z medytacji. Więc co mamy na myśli poprzez słuchanie? Gdy guru naucza dharmy, więc mówi jakieś słowa, słyszymy dźwięk tych słów, więc w zasadzie słuchanie jest, samo słyszenie jest słuchaniem, ale czy to wytworzy w nas jakieś zrozumienie? Nie, chyba nie.
jakby osiągnąć zrozumienie z tego słuchania, to musimy myśleć nad tym, co słyszymy. Musimy myśleć nad znaczeniem słów, które do nas docierają. Wtedy faktycznie osiągniemy zrozumienie płynące ze słuchania. Musimy mieć przynajmniej jakieś takie grubsze zrozumienie tego, o czym nauczyciel mówi. Inaczej żadne zrozumienie, żadne prajna się nie wytworzy. Więc tak tworzymy zrozumienie płynące ze słuchania. Potem mamy zrozumienie płynące z przemyśliwania i z medytacji. Co znaczy przemyśliwanie, kontemplacja? Więc coś zrozumieliśmy z tego, co Lama powiedział. Gdybyśmy to po prostu odłożyli na półkę, to nic by z tego. Czasami to musimy powiedzieć, tyle już nauk nasłuchałem, tyle książek przeczytałem, nic z tego, nic. Nie, tak, ja przede wszystkim to rozumiem przecież, prawda? Czasami jest tak, że ludzie robią się bardzo dumni w takim momencie. Ale przecież celem praktyki jest oswojenie i zmiana naszego nastawienia i umysłu, więc musimy przejść na kolejny poziom. Musimy wziąć te zrozumienie, zaprzęgnąć to zrozumienie płynące ze słuchania i zastanawiać się dalej. Co to znaczy? Jakby to było? Musimy osiągnąć pewną pewność w naszym umyśle, egzaminować, kontemplować nad tym, co usłyszeliśmy. W ten sposób rodzi się zrozumienie płynące z przemyśliwania, z kontemplacji. Guru coś powiedział. Tutaj w tym tekście napisane jest tak, i to się łączy ze sobą, to ma duży związek, to faktycznie pasuje, to musi być prawdą i tak dalej. I w ten sposób tworzy się pewnego rodzaju pewność, przekonanie, tak, że pewien pogląd ma sens i mówi się, że w ten sposób jakby pojawia się taka stabilna pewność, która się nie zmieni bez względu na to, do czego inni będą nas przekonywać, jakie opinie panują w naszym społeczeństwie, w naszej społeczności. Kiedy mamy taką stabilną pewność, to te opinie naszego społeczeństwa nie zmienią tej naszej pewności, tych naszych własnych opinii. I na tym polega taka stabilna pewność. Jeżeli tak zrobimy, to się stanie, jeżeli to zrobimy, to tak się stanie, to jest tym, to jest tamtym, mamy co do tego pewność. Więc to jest zrozumienie płynące z kontemplacji. Dalej, medytacja. Kiedy mamy już tą pewność, stabilną pewność płynącą z kontemplacji, słyszeliśmy to, co Mama powiedział, przeegzaminowaliśmy, przebadaliśmy te wszystkie słowa wewnątrz, w sobie. Mamy takie pewne takie uczucie w sobie, takie stabilne poczucie w sobie. To też nie zostawiamy, nie poprzestajemy na tym. Musimy zacząć wprowadzać to w życie, wypróbować tę metodę, o której usłyszeliśmy, jakby połączyć to, co usłyszeliśmy, to, co zrozumieliśmy i połączyć to ze swoim umysłem, jakby posmakować tego. Bez tego nie będziemy w stanie połączyć dharmy z życiem. I powtarzać to w ten sposób. Czasami jest tak, czasami myślimy, że medytacja to jest myślenie, że to jest myślenie o czymś, tak? Natomiast podczas gdy medytacja to jest
Są dwa rodzaje medytacji. Jest analityczna, analityczna medytacja i medytacja uspokajania umysłu, tak jakby. Taka jednopunktowiona medytacja. Więc to zrozumienie wypływające z medytacji pojawia się wtedy, kiedy wciąż i wciąż staramy się łączyć dharmę z umysłem. To nie chodzi o to, żeby robić to na siłę. Po prostu w sposób naturalny, dzień po dniu zacznie się to stawać czymś zupełnie naturalnym. Oswajamy się z tym. Kiedy słuchamy, polegamy na kimś innym, tak? Musimy mieć kogoś, kto nas naucza, kto nam przekazuje jakieś rady więc z tych trzech praktyk myślenia, słuchania, przemyśliwania i medytacji, w 1/3 polegamy na kimś innym, w 2/3 zaś polegamy zupełnie na sobie. Przemyśliwania i medytacji musimy dokonać sami. To nie musimy czekać na nikogo, żeby nam w tym pomógł, po prostu musimy to zacząć robić. To, czy nasza praktyka idzie dobrze, czy nie, 1/3 to zależy od lamy, 2/3 zależą od nas. Słuchanie dharmy zależy od guru, ale przemyśliwanie i medytacja zależy tylko od nas. Przecież lama nie wykona za nas przemyśliwania i medytacji. 1/3 zależy od nauczyciela, 2/3 zależą od nas. Ogólnie, kiedy mówimy o tej słuchaniu, to są takie terminy dharmiczne, tak? Słuchanie, kontemplacja, medytacja. Ale w naszym codziennym życiu, kiedy wykonujemy różne życiowe czynności, codzienne czynności, uczymy się różnych rzeczy, czasami musimy się czegoś nauczyć, jakby oswoić z czymś nowym, więc praktyka dharmy jest właśnie na tym polega. Czy to jest, czy mieszkamy w Indiach, czy w Tybecie? To ludzie słyszą, o, jest taki kraj Ameryka. Jest wielki kraj, bardzo silny, bardzo dostatni, bardzo rozwinięty. I tam, w takim kraju jest bardzo wiele różnych okazji, żeby zarobić dużo pieniędzy. Więc najpierw słyszymy o tym, tak? To jest słuchanie. Wszyscy mówią o Ameryce, prawda? Wszyscy wasi przyjaciele mówią o tej Ameryce, więc zaczynamy się tym interesować. Zaczynamy studiować na ten temat. Zaczynamy oglądać różne wideo na YouTube, czytamy różne książki, wiadomości, oglądamy różne filmy o Ameryce, różne filmy hollywoodzkie, żeby zobaczyć, jak się żyje w Ameryce. Musimy jakby sami stworzyć sobie jakieś pojęcie, jak to jest żyć w Ameryce. Więc to jest jakby odpowiednik tego przemyśliwania, kontemplacji, tak? Wykonujemy sami wewnętrzną jakąś taki wysiłek, żeby poznać tą Amerykę lepiej. Ale czy to znaczy, że wiemy już, jak się żyje w Ameryce? Nie. Żeby wiedzieć, jak się żyje w Ameryce, musimy tam pojechać, musimy wprowadzić to w życie, ten pomysł. I to nie tylko tam pojechać, musimy tam spędzić kilka lat i pracować.
I wtedy osiągniemy jakieś doświadczenie, wtedy dopiero zrozumiemy, czym to jest, jak to jest żyć w Ameryce. Więc wielu ludzi się pyta, czy to jest to samo, o czym słyszałeś? Tak naprawdę, jeżeli nie pojedziemy tam i nie zaczniemy tam pracować, to nie wiemy nic. Mam wiele takich znajomych, którzy dziesięciolecia spędzili w Ameryce i nadal nie potrafią mówić po angielsku. Nie mają za żadnych jakby kontaktów jakby w społeczeństwie, cały czas spędzają w domu albo w jakimś ośrodku darmy, w jakimś klasztorze. Więc teoretycznie są w Ameryce, ale nie, tak naprawdę nie wiedzą nic, co się w Ameryce dzieje, nie znają Ameryki. Po prostu ich ciało jest w Ameryce. Ale tak naprawdę nie mają doświadczenia, nie nabywają doświadczenia związanego z tym, jak to jest z życiem w Ameryce. Po prostu ich ciało jest w Ameryce, mieszkają w Ameryce i nic poza tym. Więc najpierw słyszymy o czymś, potem myślimy, badamy ten temat, a potem dopiero jedziemy i zdobywamy doświadczenie. Więc to jakby odpowiada właśnie słuchaniu, przemyśliwaniu i medytacji. Oczywiście nie mówię, żebyście jechali do Ameryki, nie bierzcie tego tak dosłownie. Na przykład. Na przykład są ludzie, którzy nigdy nie jedli tofu. Wiedzą, że to jest zrobione z soi. Więc ktoś, kto nigdy nie jadł tofu, często ludzie na zachodzie nigdy nie jedli tofu. I potem pierwszy raz zjedzą tofu i tak, to tak smakuje, aha. Więc na początku słyszą tylko o tym, potem patrzą, jak to jest zrobione, z czego to jest zrobione, jak to się przyrządza, a potem pewnego dnia pójdą do chińskiej restauracji i spróbują tego tofu. Zamówią sobie jakiś tofu i będą mogli osiągnąć jakieś doświadczenie związane z tofu i zrozumieć, jak smakuje tofu. Więc co innego to jest słyszeć o tym, czytać i rozmyślać nad tym i badać to, a co innego zjeść to. Podobne. To jest tak samo. Słuchanie, przemyśliwanie, medytacja jest tym samym. To wszystko polega, ma taką samą zasadę, działa na takiej samej zasadzie. Praktyka dharmy polega na tworzeniu związku pomiędzy nami a dharmą, wiązaniu siebie z dharmą. Samo myślenie o tym nic nie zmieni. To jeszcze nie tworzy związku. Właściwa praktyka w końcu czy dharma połączyła się z naszym umysłem, zależy głównie od medytacji. Musimy jakby wprowadzić dharmę do siebie, musimy uczynić ją częścią naszego życiowego doświadczenia. Więc medytacja to jest ta faza, w której zdobywamy doświadczenie. Najpierw tylko słyszymy o czymś, potem myślimy nad tym. Musimy zacząć coś z tym robić. Musimy wprowadzać ją w nasze życie, w nasze serca. Żeby to zrobić, powinniśmy medytować. Niektórzy ludzie nie rozumieją do końca, co to znaczy medytacja.
To nie znaczy po prostu, że trzeba, że się tak siedzimy, tak, złączymy rączki, rozluźniamy się i po prostu się rozluźniamy. Niektórzy ludzie sobie wyobrażają, że medytacja to jest po prostu takie rozluźnianie się. Ale tak naprawdę medytacja to jest system wprowadzania dharmy w nasz umysł. Kiedy coś przemyśliwujemy, kiedy o czymś słyszymy, potem o tym myślimy, to jakby samo to jakby nie wystarcza. Musimy potem musimy w ten sposób zdobyć wystarczająco dużo pewności i odwagi, żeby wprowadzić to, co poznaliśmy w życie, wprowadzić w nasz umysł. Inaczej dharma nam nie przyniesie prawdziwego pożytku. Musimy zdobyć swoje własne doświadczenie. Musimy te trzy rzeczy połączyć w jedną całość. Słuchanie, przemyśliwanie, medytacja musi być jednym, musi być jedną całością. Nie możemy robić tylko jednej z tych rzeczy. Jeżeli będziemy wykonywać tylko jedną z tych praktyk, to ona nie przyniesie oczekiwanych rezultatów. Musimy połączyć słuchanie, przemyśliwanie i medytację. Tylko to sprawi, że będziemy się stawać coraz lepsi. I że nasz umysł będzie coraz lepszy. Że się będziemy zmieniać. Bez medytacji nie będziemy się zmieniać. Podobnie sama medytacja również nie przyniesie efektów, jeżeli wcześniej nie wykonaliśmy tego wysiłku słuchania i przemyśliwania. Nie będziemy wiedzieli, jak ją wykonywać, na czym ona polega, czego ona ma prowadzić. Podobnie musimy dodatkowo do tego słuchania, kontemplacji i medytacji wykonywać też 6 paramit. Buddha to jest ktoś, kto może pomagać innym, przynosić pożytek innym w taki kompletnie spontaniczny, bezwysiłkowy sposób. My wkładamy w to pewien wysiłek. Natomiast Buddha, którzy osiągnęli pełne przebudzenie, oni są w stanie osiągać taki bardzo spontaniczny pożytek innych. My zaś musimy pracować nad tym, gromadzić pewne warunki, szukać różnych metod i tak dalej. Natomiast dla Buddy, ponieważ on doprowadził do doskonałości wszystkie 6 paramit, pod każdym względem robi to w bardzo spontaniczny sposób. Spójrzmy na te opowieści Jataki, przeszłe żywoty Buddów, że tam jest mowa o tym, że Bodhisattva praktykował szczodrość, dyscyplinę, cierpliwość, pilność, medytował na różne sposoby medytacji, rozwijał zrozumienie i tak dalej. Więc on to wszystko doskonalił, zanim przebudził się do stanu Buddy. Zanim osiągnął tego rodzaju poziom, musiał dużo studiować, dużo ćwiczyć, ale nawet w tym życiu, kiedy stał się Buddą, żył jako w takim luksusowe życie w pałacu króla, który porzucił, potem praktykował dyscyplinę, potem praktykował różne praktyki wyrzeczenia, potem medytację, a potem był bardzo szczodry, w taki spontaniczny sposób szczodrze ofiarowywał innym dharmę i był bardzo cierpliwy wobec Devadaty, który próbował mu przeszkadzać i ranić. I podobnie było z karmapami. Weźmy za przykład Michio Dorje. Michio Dorje żył tylko 48 lat. Wielu z nas
Niewielu z Was jest bliskich 40, prawda? Zbliżamy się już do 40. I pomyślmy sobie, 48 to wcale nie jest długie życie. A ile zdążył zrobić w tym życiu? To jest naprawdę inspirujące. Więc to nie było jakieś takie życie, bardzo trudne, bardzo ciężkie. A, można by było, kiedy czyta się o tym, ile on przeczytał Dharmy, ile przestudiował Dharmy, to ile wysłuchał Dharmy, to ma się wrażenie, że po prostu tylko i wyłącznie słuchał. Kiedy spojrzymy na to, ile napisał, to mamy wrażenie, że musiał chyba tylko cały czas pisać przez cały dzień i inaczej jak mógłby to wszystko spisać, stworzyć? I również czytając jego życie, to widzimy, że on odwiedził bardzo wiele różnych regionów Tybetu. Więc jak on mógł to wszystko robić i jednocześnie podróżować po całym Tybecie? Cały czas był w podróży. Tak czy inaczej. Nie wiemy, ile ludzi spotkał, ile ludzi jakby przychodziło do niego z różnymi pytaniami. Historie życia mówią tylko o takich głównych sprawach, prawda? Takich drobiazgów nie wspominają. Więc żył 48 lat, tyle i tyle osiągnął, ale nawet jeżeli patrzymy na to ogólnie, co osiągnął w ciągu tych 48 lat, to tego jest sporo. Więc ktoś taki jak Micio Dorje, ile wiele przeszkód musiał pokonać i cały czas utrzymywał czystą motywację pomagania czującym istotom. I nigdy nie narzekał. Cały czas tak naprawdę był gotów się poświęcić. Cały czas coś robił. Nie tylko nauczał Dharmy, również słuchał, również przemyśliwał, kontemplował, udzielał błogosławieństw, wykonywał różne praktyki, debaty itd., itd. Wszystkie te rzeczy naraz. Mówi się, że życie naszych mistrzów jest praktyką ich uczniów. Więc jak możemy otworzyć swoje umysły? Jak możemy nie otworzyć swoich umysłów, skoro nasz mistrz w ten sposób działał, jakby w ten sposób praktykował, w ten sposób studiował i nauczał, to my nie możemy po prostu chociaż trochę musimy jakby zrobić tego, co on zrobił. Musimy się otworzyć na jakieś nowe pomysły, na nowe spojrzenie na świat, na siebie. Cały czas powinniśmy się zastanowić, jak możemy zrobić o 1% więcej tego, co robimy teraz. Jak możemy być jeszcze trochę lepsi? Tak naprawdę do tej pory nie używaliśmy swojego ciała, mowy i umysłu. Nawet nie badaliśmy tego tematu, nie zastanawialiśmy się nad tym dobrze. Żeby nie zaprzepaścić tej całej życzliwości i wysiłków naszych mistrzów, powinniśmy coś z tym życiem jednak zrobić. Więc na tym zatrzymamy się dzisiaj. Teraz kończymy modlitwami.